Iti sa Balipayadamag, corn capital of the Philippines nga Ilagan, Ijay Isabela na ipaayan iti feed mill complex. Baban iti maysa nga international corporation na suportado ti gobyerno. At a report ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, formal na inagunaran ti 1.6 billion pesos a feed mill complex iti Barangay Cabanuan 2nd, Ilagan City, nga adaan kapasidad ang makapataod ti 15,000 metric tons tunggal bulan. May sa akadakkelan nga agro-industrial investment iti Amyanan a Luzon. Kabinadang ti Charon Pac Fund Foods Philippines, wano CPL Philippines iti Pagilian ti Thailand, may sa akadakkelan a producer ti manok, baboy ken hipon, no sa dino haanan nga arwaran dagiti apit ti mais, iti kabangibang a lugar para laang a mapagbalin a feeds. Gaputa! This is a product of business matching na yung effort ng ating local economic investment promotion dito sa City of Ilagan Local Government Unit. Ang nag-inspire sa atin dito dahil tayo ang corn capital, di ba? Traditionally, yung corn natin binibili ng traders and then ibebenta nila outside of Isabela. And then babalik yung feeds na yan dito, bibili ng mga farmers natin na pagkamahal-mahal. Tayo ang corn capital of the Philippines. So ang nag-inspire sa amin, bakit hindi na lang natin i-process? Yun ang tinatawag na forward integration. Namnamaan ni Governor Rodolfo Albano III, ti kanayunan a value added para kadagiti produkto ti mais, amang naan iti pamasterkan ng runa kadagiti umiliken mannalon, amang bawas ti kanayunan a gastos da. Because of your investment, look at how happy the people are here in the city of Ilagan. And because of the unity and the leadership of our mayor here, with our support, the support of everybody, we welcome you and will support you, and whatever you need, we are here to back you up. Sinigurado mo ti gobernador amang lokat ti pasilidad iti kanayunan a gundaway para iti panggadan ken panagpapigsa iti sektor ti agrikultura, amang paduras iti ekonomiya ti rehiyon. Babaen iti nasao a pasilidad, daytoy iti mga lapad iti napaot a panagdepende dagiti mannalon iti supply, manipod iti dadduma a lugar. Feed mill na ito ay hindi lamang isang posibilidad. Ito ay sagot sa ating mga magsasaka at livestock raisers. Sa pagtaas at paglakas ng produksyon, tumitibay ang seguridad ng pagkain ng buong rehiyon. Impanamnama mo ti House of Representatives nga agtultuloy ti panangay talo ti lintag, may naig iti daytoy ken mangilatang iti umno a pondo amang paduras iti lokal a produksyon. Impaganatgat ni CPF Philippines Chairman Sakol Shewakoset nga ti investment daket nakapokus iti panakabukol ti sustainable ecosystem para kadagiti mannalon. Within 2030, we will invest more in the Philippines. But I believe after I've seen all of the thing that we make it happen here, I promise you, this funding. Babaan iti nasao a pasilidad, manamnama ang magatang ti feeds iti 12 pesos tunggal kilo. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.